bwswk se naithogwi tong Mizoram haste. Mizoram haste o chwng phailaijak Khowai hasteni siming berainai hinwi Mizoram haste o. Mwchangjak hachwk hapung nokhani chumui bai. Mwchangjak lama naithok, hapung naithok, lama kinaro kowai bagan, lama bai mwchangwi bwswk se mwchangwi tong, hapung bai mwchangwi bwswk se naithogwi tong. O Mizoram hasteni hapung hatairok. Chini Tripura hasteni slai Mizoram haste belai kheno develop jaga, belai kheno naithothok jaga. O naithothok jaga obo hai kheno hapung hatai bai mwchangri kowai kaiwi naithothok khe gwdalwi tonwi tonglaio Mizoram hasteni Mizo takhuk bosongni bororok. Chini Tripura hasteo hwnkhe waphang buphang swbaiwi rabat kaiwi rang puisani rang thongmari swnambo. Mizoram hasteo hwnkhe Mizo bosongni takhuksong hapung hataino makhogwi hapung hataino waphang buphang tanwi borok hwnkhe kowai bagan khlaiwi rang thong ajio Mizoram hasteni takhuk bukhuksong. Mizoram hasteo ang sakbaithang chini Kok TV ni chief owner wngwi phaimani karon wngkha Mizoram hasteo bwswk jotwi develop wng, Mizoram hasteo bwswk jotwi naithothok wng nainani bagwino phaimani Tripura hasteni simi Mizoram hasteo. Naidi, chwng Damsora amchaio phai sokphaikha, aboni yagulo norok naimanano chwng je Mizoram hasteo hapaimani mangpilirok. Nai tongdi, choya kwrwi chini Kok TV ni bisingtwi o koktwmano. Chwng tabuk Damsora o mai chalai tongo, Khowai ni phaiwi. Chwng Khowai ni phaiwi Damsora mai chalai tongo, yang tongo, ani logi o, ani logi ni, ani soto bai Beltu, hwnkhe ang tongo, hwnkhe chwng tabuk Damsora mai chai tongo. Norok nugwi mankha na, hotel o mai chalaijak chwng tabuk. Hwnkhe chwng tabuk thangnai Khetesora, Khetesora phoro kwna Mizoram o thangnai. Thik chwng Khetesora o sokphaikha, Khowai ni siming. Oro o chwng Damsora naina phaimani, tai oro o Mizoram, sorry, Mizoram, sorry, Mizoram kisa chwng naina phaimani. Hwnkhe oro tabuk khoroksa bai, abi, boni nogo chwng tini phai bathakha. Hwnkhe chwng khwna rogo Mizoram rogo thangnani bagwi chaitoknai. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng bortomane para o kami o sokphaikha. Yango malai khai kok kamini borok tongo, hwnkhe yang khai o bai ni bupha, hwnkhe chwng malai phaikha, hwnkhe kan logi ni yang tongo, bobo tongo, hwnkhe chwng thanglainai, khwna hwnkhe nainai. Oro kowai buphang bwswk bangwi tong. Kaming, mokhai kaming, Khetesora amchaini kaming. Hwnkhe borok hwnkhe wani kiting khe khonwi polythene bai khlaiwi borok twi narwgo mokhai. Borok hwnkhe Riyang, Riyang Bru dophani takhuksong. Bongni twi namung hwnkhe haikhe nao borok hwnkhe oro bo twi dao, hwnkhe twi kwchao, oro no hoite kaisa borok twi pass khlaiwi nogo dao. Haino bwle takhuk na? Hwnkhe mo kami hwnkhe Riyang Bru dophani takhuksong. Hwnkhe chwng oro nailango. Hwnkhe mo hwnkhe nokphang kaka. Chwng tini bongni kami o tongnai. Hwnkhe o kaming rok chwng naidi, o bike bai no phaio chwng. Ani cycle bura bai no phaio naidi. Bwswk, bwswk hakchal khe, hakchalo running o ri phailaikha chwng mo bai no. Bahai ma tongo sakha de nwng? Ang logi phaiwi tini o. Ang le phaiwi onek si torkha tongjakha. Nwng agi rok pha phaikha yango? Ang to phaiya kho waisa phano. Phaiya kho na? Ang je phaimani onek naithotok khai ma tongjakha hai si torkha bo wngkha bwkha o. Belai khe ang tongthok. Lama rok le bahai rok nuk nwng? O ma, amo sana se kok kwrwi naithotok ekdom. Lama rok kaham na? Ekdom lama perfect pura. Hwnkhe chwng Mizoram thangna bagwi mai chana bagwi tiyar wnglai tongo. Mizoram thangnai tak sari. Mizoram o thangwi tini kiphilnai khe chwng na khwna kiphilnai? Chwng tini kiphilmaya Mizoram thangwi. Khwna kiphilnai na? Khwna sar tei kiphilmaya. Acha, tini chwng Mizoram thang kha, Mizoram o ekdin thunai, khwna o khai chwng morning o nogo lam risinai ta. Acha. Khwna pungni chwng mai se phano thanai. Mai se phano thanai. Dati sogwina bagwi. Dati sogwina bagwi. Hwnkhe chwng tang mai sana ready khlai tongo. Chwng tabuk Mizoram bisingo hapkha. Mo hwnkhe Mizoram. Mizoram o chwng hapjak. Thanglai tongo chwng tabuk. Bazar o sogwi yago. Tini emne bazar kwrwi, Mongolbar o se oro bazar, Mizoram bazar. Hai bono chwng tabuk tei kaisa jaga thang tongo Mizoram bade. O Mizoram bade mo, ta thang tam jaga? Jolnuang. Ha? Jolnuang. Jolnuang. Mizoram ni bisingo Jolnuang hwn tongo, o Jolnuang o chwng tak thang tongo. Jolnuang rogo chwng phunuknai. Jolnuang jaga bahai wng tong. Omo khe Baibeng. Ha? Bo khe Baibeng, o. Bo khai Mizoram Baibeng. Baibeng, Baibeng. Mizoram Baibeng hino mono hwnkhe. Mizoram Baibeng chwng thang tongo tabuk. Tabuk hwnkhe kisa rest khai tongmani. Kisa rest khai tongo tabuk hwnkhe Mizoram bo rogwi tongo susto khaiwi yang ani logini beltu mwnai hwnkhe bo khe achukjak belai tungkha belai kutung. Chwng tabuk kok bike lai tongo yango Aizawl o thangmani jaga tei laisulai tongo. Hwnkhe naidi chwng oro tabuk phaijak. Tripura bai Mizoram bwswk se chalwi tong. Hwnkhe chwng oro tabuk phaijak eko. Yango, yango khe achukjak. Hai. Leda leng. O ma saisi lab kwrwikha. Tura tung. Leng mani tung mani chini yang slai tep tungo yango. Naha nai phile phatar kisa. Pa, pa, pa. Phatar nai satung bwswk. O ma, o ma, o ma satung. Naha nai kita. Tong ina sala. Tongo, onek tongo. Bahai ma tongkha ba nwng? Ang khe to. Ang logi phaimani first time nwng tini Mizoram bo. Ang khe to aram wngjakha. Ang khe to oro je phaimani tei thwikla hai ma tongsu. Aswk aram nangjak hai se. Aswk aram nangkha mo Aizawl thangmani road. Mo Aizawl thangmani road. Tini Mizoram jora tino chwng tini bathangnai. Kintu tei waisa chwng Mizoram phaikha khe Aizawl thalai sinai ta. Aizawl thanai chwng. Norokno phunuknai chwng Aizawl thangma rok. Bo jeswk phano rang baitho, jeswk phano rang thangtho, tobo thang nainai. Mizoram ni bike rok phunuk de. Hwnkhe, eko Mizoram, Mizoram ni bike. Mo hwnkhe Mizoram ni bike. Eko, bike naidi. Eko. Omo saka rok. Kaham khe chwng phunuknai tabuk, kaham khe phunuknai. Mizoram ni bike naidi do chwng phunuknai tabuk. Mizoram ni bike mo. Aswk naila nang kisa, bike saka o. Mizoram, Mizoram ni bike. Thik da tong. Chwng joto nainai, nai tyre rok. Nai headlight si bini bwtwi. Mizoram bike hino mono hwnkhe. Bajaj company. Bajaj company na. Hwnkhe yang cylinder pipe rok hwnkhe bara sa sa se nahadi. Naithok. Aswk naithok. Hwnkhe ani cycle hwnkhe khe eko gari ni gana o cycle berajak. Eko, eko ani bike. Chwng bike bai phaio Mizoram hoite Damsara hoite. Aizawl ni thang target khai tongo chwng bike bai kintu thangliya chalo hwnwi. Hwnkhe bahai wng tong sawi gra di. Hwnkhe chwng Mizoram bazar rogo thangnani tini emne tini khe robar do, tini hwnkhe borokni girja ni din, oro to Christian mang bwla. Hwnkhe borok tini hwnkhe je chini yango, baksa Mongolbar o saptaihik, Budbar o saptaihik, obo hai rok same no bung oro bo tini tei Sunday ni din Robibar. Tini hwnkhe pura ekdom mane Mizoram dogan hoite joto bondo. Tini kunu manthok glak. Chwng bazar norokno bazar bukcha simi phunugwi manano Mizoram bazar. Bazar bukcha simi phunugwi manai, phiyaba, chwng norokno phunuk manglak dogan khulokjak rok. Hwnkhe manwi mungsa mungsu paituna mani abo bwswk jotwi ani khabo kaisa wansuk tongo manwi kaisa twlangnai hinwi. Hwnkhe abo bwswk jotwi, contact khaiwi dogano dogandar bai salaiwi bahai khe twlangwi mano, obo nai naigranai chesta khlaiwi joto mansak. Aboni bagwino chwng tongma tongra kha, sal thangra to hwnwi. Hwnkhe joto mansak chwng chesta khlainai je chwng, Mizoram ni manwi mungsa phaimani tamo twlangwi man. Dogan nogo khulok rida twlangmano naigrana da. Obo to satokliya, sab saliya. Naigrana joto mansak chwng chesta khainai nai. Hwnkhe tabuk jotwi norokno mwswkno malaiyano khwna rogono Tripura o ang kiphil sokphainai chini kami o. Hwnkhe khwna rogo nang sokphai totok. Ma tong khwna sokphai bo soni sokphainai kok kwrwi. Phiyaba tini khai Mizoram ni chwng kiphilnai, tei kaisa jaga o. Tei kaisa jaga ni mung norokno sasapnai. Miya to chwng Khetosora. Hwnkhe tini khai miya Khetosora, Damsora miya hotel maijakha. Damsora phano, Khetosora sokha. Khetosora ni pore chwng oro ta Mizoram bo, Mizoram ni pore bo chwng tei kaisa jaga o chwng thangnani bagwi chaitok tongo, nailainai. आपका टाइटल क्या है? Title, title. Typing. Hindi आता है? हिंदी आते हैं? हिंदी। हाँ, हिंदी थियम लो। ओ, बांग्ला? Bangla poko thiam to lo. Hingke yango naidi, bo hingke Telemura, Twidu Ompini. Hingke chwng hingke Khowaini, he kintu bo hingke Kaipeng. Hingke bo Mizoram bo. इधर शादी हुआ ना? इधर शादीशुदा है आप? Hingke bo Mizoram bo shadi khaijago, Mizo bai kaijago. Hingke chwng bai bo basa mililaiya wng tongkha. Hingke bo Hindi bo maya, Bangla maya. Hingke chwng to sai, tai sai se kok bujilailiya. Hingke tai tang khaini ba. Haikheno chwng tini bongni kami o chwng phaigra kha. Hingke oro no hoite yang Aizawl o thangnani hingke prai gari bhara 10,000 na o reserve hingke borok o hingke 600. Hingke chwng to bike bai se phaio. Tripura ni, yang Tripura ni siming, Tripura Khowai ni siming chwng bike bai phaimani oro o je Mizoram bo. Hingke tabuk Mizoram bo chwng hapkha, yang o je lama yang nok bising tongo, je lama yang nuhurmani, o je phatani lama, omo hingka khe thik Aizawl o thangmani road. Bahai ma tong sakha oro phai. Aro phaimani kaisa ba kok bujiliya. Hindi rok, English rok simi ma sasi. Oh, eko yang photo. Tabuk hingke chwng tei Mizoram bisingo tei khoroksa IB tongo oro o, tamsi parang kamung? Jolnuam. Jolnuam. Mizoram Jolnuam o chwng sobaikha, eko yang bai songbai malai phaikha chwng. Thik Mizoram bo yang gate mui, bo hingke sikaro thanani bagwi desi hatiyaro bo bithi dawi tongo tabuk. Twi yango, hingke mo hingke thik Mizoram bo chwng hapjak tabuk. Oroni pore o chwng thangsoknai Mizoram bazar o. Tabuk norokno Aizawl ni lama phunuknai, main Aizawl road. Omo hingke eko main Aizawl road, Aizawl road bai je tabuk chwng je phaimani Mizoram, oro bo same no Abisongni nogo. Hingke Abisongni nok kinar no Aizawl main road, mo hingke Aizawl road. Hingke chwng tabuk bortomane Mizoram haste o tongo chwng tabuk. Hingke chwng khwna rogono Tripura o kiphilnai Khowai o. Tangwi hingke eko Aizawl ni gari rok lai phlai tongo. Hingke chwng thangnai khwna.